Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Tia dari D3 Perawatan dan Perbaikan Mesin dengan NIM 2361111028. Di sini saya akan melanjutkan tugas AutoCAD dengan ukuran kita pakai diameter 30, lanjut lagi pakai diameter 36, lanjut lagi pakai diameter 60. Di sini saya akan pakai garis lem dengan ukuran 50. Lanjut pakai diameter 20, radius 22. Di sini pakai garis lem. Di sini. Garis lem lagi. Tinggal di trim. Jadi tinggal di mirror. Tinggal kita putar dengan top. Tinggal di press pull dengan ukuran 2D lagi, 2D dulu. Press pull dengan ukuran 22. Sini 22. Sini 42. Ukuran 42. Tinggal dijadikan konseptual. Tinggal di